Ɣän yɛn riet rɔ luɔyɛ Kiir la thamakdan jɛn ɛn min bi guɛy kɛ kɔn. Kä kɔn ciɛ puɔl ti min bi guɛy kɛ kɔn liŋɛ ni gɔaa ji̱n ba ci wen. Ram mi cä bi kɛ wur yal dee ŋuth wur di̱i̱t yiëë yɛn thäcɛ. Ala puɔ̱nydu mi cäŋ wa kual cäŋ wa naŋ ni ɣä kä wun Kiir wa yɔ̱n mac. Bia ŋa̱c kɛn lɔw ti la cɔalɛ Gabal di bi nɛy kɛ naŋ ni Kiir mɔ. Bi nɛy kɛ naŋ ni Kiir mɔ. Mi wä a dɔk wä yɔ̱t ɛ wä raan wɛ wä tëë guɔ̱m ciɛ yɔ̱t mac cäŋ ca yɛ wä juɔc ya ɣaar. Ciɛ ciɛ rɔm tɔ nööŋ. Kä cia nööŋ tɔ ɣöö nööŋ kä ɣöö kuël. Derɛ kä nööŋ ɣöö baŋ bi lɛl. Kä nɛy ti cɔal ɛ ja̱a̱ŋ rɔ ka niɛŋ kä Wulaŋ. Kä kɛn ya päl dɔm rɔ dee ko̱r yɛn ben ko̱r rɛy lɔkä. Ɛ ɣän duɔ̱p kanyä nɔmɔ nööŋ mɔ. Cɛ gɔaa. Ɛ ɣöö yɛn riet rɔ ni mäth luɔyɛ ni jɔw. Yɛn nɛy ti ca nööŋ luɔyɛ kä UN dun ɛ ta̱yɛ thi̱n. Ɣöö dee ni ku bä ya ruɛy piny kɛ kɛn la̱t kɛ ma näth dhɔm ɛ Kiir. Ɛ ɣän ni yɛn dee i̱ bo̱r mɔ cɛ ŋä nɛn ɔ. Tɔ la ciɛ läŋ tɔ. Wuni wiaa luɔyɛ kuanikun. Ɛnɔ cuɔrɛ kɔn jakä bi gaat tɔ lɛn wä mua. Kiir. Ɛnɔ ala yukɛn mɛ wä nɛ wä liŋ wiaa wä tëë thok cieŋ cia ja̱n i̱. Ala gaat kɔ ci bi li̱w lia̱a̱ wal mä yɛ kuɛl mi̱th Kiir. Mëë gaŋ nɛy dhɔr piny kɔn ci puɔl ɛ nyuur kɛ kɔ ɛ cam ɣän ɛ thua̱a̱r.